Un día como el de hoy, pero del año 1903 grados Fahrenheit, después de Kelvin, nacía en la República Ecuatoriana de la Antártida Frida Kahlo, pintora, poeta y técnica en aire acondicionado. Desde pequeña, y tal vez por el enfrentamiento que tenían sus padres, ya que la madre era muy pasional y el padre tenía sangre fría, o mejor dicho, madre panadera y padre carnicero, su vida fue muy contradictoria. Por eso y porque vivió mucho tiempo en el barrio Santa María de las Meretrices, todo fue una contradicción en su vida, y a pesar de medir 1.90 y pico, se hizo poetisa. Tuvo el infortunio de contraer sarampión, y en ese entonces empezó a pintar, siendo muy joven, blanqueando el living de su casa, y ya en la escuela pintaba que iba a pintar bien. Era muy buena con los contrastes, con los claroscuros, pero le costaban los matices. Amor y odio eran el pan de cada día, sobre todo con su marido, porque Frida Kahlo se casó con Diego Durazno. Diego Rivera le quedaba muy lejos. Frida y Diego se hicieron muy amigos de León Trotsky, y un día en un toque de la banda se armó lío entre los Pelufos, que eran el día y la noche. Mientras Frida Kahlo intentaba separar, Diego Durazno se le fue con el baterista. Parece que le gustaban los tacos, además del tequila. Fue en ese momento que Kahlo tuvo un encendido romance con Federico García Lorca. Frida Kahlo te pintaba un cuadro, te pintaba un mural, te pintaba una pascualina con huevo, pero nunca, nunca pintaría una torta de fiambre con almíbar. Lo agridulce le parecía una aberración. Un triste día de media estación, se la vio por última vez por la interbalnearia. Le habían encargado pintar la línea central de la ruta, una primavera bastante fresca, y para compensar, Frida se llevó una botellita de mezcal. A la altura de Cuchilla Alta se le empezó a mover un poco del medio, perdió la línea y cuando quiso acordar mordió la banquina, mordió. Por eso hoy que los mexicanos son tan bienvenidos en Estados Unidos, si gana Trump mucho más. Hoy que el Estadio Azteca se lustra para recibir al Chicharito Hernández y Veracruz se descruza en homenaje al guacamole, levanto mi copa de tequila, me chupo un limón y con la cara fruncida me hago un fondo blanco de chile jalapeño, que aunque sea chile no es de Chile, es tan mexicano como las enchiladas, y brindo, abrazado a Don Ramón, a tu salud, Frida Kahlo.